Indonesia dan negara-negara lain masih terus berjuang untuk mengatasi pandemi COVID-19. Berbagai upaya pengendalian terus dilakukan, salah satunya melalui pelaksanaan vaksinasi COVID-19. Vaksin COVID-19 bermanfaat untuk memberi perlindungan agar masyarakat tidak tertular atau sakit berat akibat COVID-19 dengan cara menimbulkan atau menstimulasi kekebalan spesifik dalam tubuh dengan pemberian vaksin. Namun, setelah pemberian vaksin COVID-19, dapat terjadi reaksi dengan gejala yang hampir sama dengan reaksi pemberian vaksin lainnya. Antara lain, satu, reaksi lokal seperti nyeri, kemerahan, bengkak pada tempat suntikan. Dua, reaksi sistemik seperti demam, nyeri otot seluruh tubuh, nyeri sendi, badan lemah, mual, dan sakit kepala. Untuk mengantisipasi reaksi serius, peserta vaksinasi diminta menunggu 15 menit setelah vaksinasi sebelum meninggalkan lokasi vaksinasi. Reaksi yang terjadi setelah vaksinasi disebut dengan kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI. Biasanya bersifat sementara dan umumnya ringan. Dan apa yang harus dilakukan apabila reaksi terjadi ketika penerima vaksin sudah di rumah? Maka lakukan langkah-langkah berikut. Jika terjadi nyeri, bengkak, atau kemerahan di tempat suntikan, kompres dengan air dingin. Jika terjadi demam, kompres atau mandi dengan air hangat, perbanyak minum air putih, dan istirahat. Jika diperlukan, minum obat sesuai anjuran. Laporkan semua reaksi atau keluhan yang dialami setelah vaksinasi ke petugas kesehatan melalui kontak yang ada di kartu vaksinasi. Jika reaksi berlanjut atau memberat, segera kunjungi fasilitas pelayanan kesehatan terdekat. Tolong sampaikan pesan kami, para tenaga kesehatan yang selalu ingin memberikan pelayanan terbaik untuk Ibu dan Bapak, yang selalu berjuang untuk menyehatkan Indonesia. Namun, kami tetap ingin Bapak Ibu menyampaikan pesan ini bahwa tanpa kerjasama Ibu dan Bapak, kami bukan apa-apa dan kami bukan siapa-siapa. Oleh karena itu, terima kasih untuk partisipasinya dan terima kasih untuk kerjasamanya. Tolong sampaikan pesan kami kepada lingkungan sekitar. Salam melayani, kami siap melayani Ibu dan Bapak sekalian. Ayo vaksinasi COVID-19. Vaksin yang digunakan aman dan berkualitas. Shalom, selamat hari Minggu bagi jemaat GBKP, secara khusus jemaat GBKP Cengkareng di mana pun berada. Minggu ini kita memasuki ibadah Minggu Budaya yang pertama. Kita boleh diajak semua, baik yang muda dan yang tua, untuk memuji Tuhan dengan segenap hati. Karena hanya cinta Tuhan kita boleh ada di saat hari ini. Untuk itu, mari dengan rasa syukur dan sukacita kita boleh memuji Tuhan dengan nyanyian dan sambil menari. Mari kami mengajak semua kita bernyanyi, Mejuah-juah Kita Kerina, Nande Bapa Mulia. Kita boleh bangkit berdiri, kita memuji Tuhan, karena hari ini adalah hari yang luar biasa Tuhan adakan buat kita semua di sini. Mejuah-juah kita kerina, Nande Bapa Mulia. Rikutken tua sangap kerina, nantang si ngalah-ngalahna. Rikutken tua sangap kerina, nantang si ngalah-ngalahna. I bas kita pulung-pulung metunggung. I bas kita pulung-pulung metunggung, arita pe ola rayu. Si nguda-nguda ras si metua, nantang kerina rogana. Si nguda-nguda ras anak perana, lampas jumpa atena ngena. Bapak Ibu Saudara boleh kembali duduk. Salom, mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Majelis Runggun ngataken man banta kerina selamat wari Minggu, salam sehat man banta, selamat mengikuti ibadah Mingguta sendah, enggo ka sibenaken secara live streaming YouTube GBKP Cengkareng. 2 bulan dekahna kita melakukan kebaktian secara Zoom, e maka sendah sibenaken ka kebaktinta secara live streaming melalui kanal YouTube GBKP Cengkareng. Meriah ukurta sikataken bujur man Tuhan, i bas situasi pandemi COVID-19 enda pe tetap denga iatankenna kita banci ersembah man Tuhan. Aminna gia secara live streaming, la ngurangi keriahen ukurta banci jumpa ras Tuhan. E maka tetaplah ermengkah ukurta, erkiteken Tuhan erkelengen ate man banta kerina. Bage pe meriah kal ukurta sendah, i ja i bas kebaktinta sendah ilakoken me pengendesen bage pe penyambuten pendetanta Pendeta Asnila Mahdalena Beru Tarigan, si kari i bas kebaktinta enda iendesken BPMK Jakarta Banten ku BPMR Runggun GBKP Cengkareng. Janah i bas kebaktinta sendah, kita ilayani oleh Pendeta Lit Malem Beru Sinulingga, pendeta enda sekaligus selaku Sekretaris BPMK Jakarta Banten. Janah i tengah-tengahta pe i bas gereja enda enggo hadir perwakilen BPMR i bas Runggun GBKP Cijantung nari. Sope lenga siterusken ku bas kata penaruh, marilah siperdiateken lebe piga-piga penekanen warta jemaatta i bas minggu sendah, bage pe rencana pelayanan gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Si pemena, Majelis Runggun enggo ngaloken persembahen-persembahen, baik persembahen pengataken bujur, persembahen persepuluhen, persembahen kerja rani, bage pe persembahen janji iman. Majelis Runggun ngataken man kerina jemaat si enggo nehken persembahen, bujur man bandu kerina, Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Janah persembahen enda i bas wartata enggo lit nomor rekening, adi si endesken ateta banci transferkenndu saja ku nomor rekening si enggo tertera i bas warta jemaatta enda. E maka ipindo kami man kita kerina, mari siperdiateken wartanta enda, khususna i bas persembahen-persembahen, ntah lit kesalahen baik penulisen bage pe nominal persembahen, mis silaporkenndu man kami gelah banci langsung ikoreksiken kami. Si peduaken, berita diakonia, berita sakit si pemena, i bas wari Sabtu 21 Agustus si lewat, kekelengenta Nora Nande Charles Sembiring irawat i RSUD Cengkareng, janah paksa enda enggo mulih ku rumah dalam masa pemulihen. Si peduaken i bas tanggal 23 Agustus, kekelengenta Susilawati Beru Sembiring, ntah pe Nande Kenika Ginting, enda i sektor Tesalonika, enda terpapar COVID-19, janah senina turangta enda paksana irawat secara isolasi mandiri i rumah. Maka mari sidukung i bas toto gelah kerina proses pemulihen kekelengenta enda banci erdalan alu mehuli. Janah kekelengenta pe si paksa enda lit bas pemulihen pinakit nari si irawat i rumah, e me kap Nande Junake Ginting, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Sambat Surbakti, bage pe naras Bapa Ripel Ginting, enda paksana ndalani perawaten i rumah. Maka mari sitopang i bas toto, gelah kerina proses perawaten enda banci erdalan alu mehuli dingen lampas sehat. Tuhan si masu-masu. Kerna jadwal perpulungen jabu-jabu bage pe PA-PA kategorial si enggo tertera i bas wartata enda la lit perubahen, mari siperdiateken apai kita si enggo tertulis i jenda si jadi tuan rumah bage pe si jadi pembimbing. Berikutna, Majelis Runggun ngataken man senina turangta si berulang tahun i bas minggu enda, selamat ulang tahun kelahiren man bandu, bage pe selamat ulang tahun perjabun man kam sini berulang tahun perjabun i bas seminggu enda. Tuhan si masu-masu kerina jabundu bage pe si masu-masu si berulang tahun, ertambahna umur, tambahna umur perjabundu, tambah-tambahna ka keriahen ukur i tengah-tengah jabu. Enda me piga-piga penekanen momonta i bas minggu enda, janah i bas paksa enda pe iinformasiken kami man banta, kenca dung kari kebaktin enda silanjutken ku acara ramah tamah penyambuten pendetanta, Pendeta Asenila Magdalena Beru Tarigan. Bengket kita ku penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken, dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin, seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biak guna njaga, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata persingeti kita mulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli. Subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Senina ras turang, iundang kami kita kerina radu ras tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, siendeken kari bait 1 ras bait si peduaken. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen japa gia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nantangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa si jadi orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Terlebih-lebih megah kuakap sabap ietehndu kal alu payo adat istiadat kalak Jahudi ras persoalen-persoalenna. E maka kupindoken gelah megenggeng kam begiken aku. Perbahanen Rasul 26 ayat 3. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta, nomor 317, siendeken bait 1 ras 2. Si jadi usihen orat nggeluhta, man bandu perpulungen banci kam kundul. Dibata nuduhken uga urat-orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa sinuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa. Dingen idilona pe kita jadi temanNa, pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi. Gelah lit ingan manusia nampati ras pe sinampati. Andiko kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah, dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 260, siendeken bait 1 ras 4. Oh, andiko jile. kekelengi kerina tinepana. Gundari seh paksana kita nehken Kata Dibata, i bas pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas 2 Raja-Raja 17, ayat 34 seh 41. Bagenda Kata Dibata. Adatna si ndekah e tetap denga idalankenna seh wari enda. La ia nembah man Tuhan, janah la ikutkenna perentah-perentah si iberekenNa man kesusuren Jakup, si igelarina Israel. Tuhan enggo erpadan ras kalak Israel, janah enggo iperentahkenNa, "Ula sembah dibata-dibata si deban. Ula erjimpuh man bana. Ula tami-tami ia. Ula bereken persembahen man bana. Ikutkenlah Aku, Tuhan si maba kam ndarat i Mesir nari, alu kuasa ras gegeh si mbelit, arus maka kam nembah mungkuk man bangKu, ras nehken persembahen man bangKu. Arus maka tetap ikutkenndu undang-undang ras perentah si Kusuratken man bandu. La banci isembahndu dibata-dibata si deban. Janah la banci ilupakenndu perpadanenKu ras kam. Arus ikutkenndu Aku, Tuhan Dibatandu. Kupulahi kam i bas musuh-musuhndu nari." Tapi la ia nggit megikenca, janah tetap ngikutken adatna si ndekah. Dage isembahna denga nge Tuhan, tapi isembahna ka berhala. Janah seh asa genduari pe bage denga perbahanen si nursurna. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, i bas kami ersembah man baNdu selaku anak-anakNdu. Janah i bas kemalemen ate kami ras keriahen ukur kami enggo isehken kami puji-pujin kami man Tuhan. Seh me paksana genduari ersikap kami guna ngaloken kebenaren KataNdu si Badia. Demi pusuh kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, o Tuhan, sebab Kesah si Badia ngenca si mpengasup kami, guna banci sikap kami ngaloken KataNdu, KataNdu si ialoken kami pe tangkas man kami, janah ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si ijinken Tuhan i bas kesempaten enda nehken KataNdu pe, Tuhan si erkuasa, Tuhan si masu-masu, Tuhan si makekenca. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna ngaloken KataNdu. Ertoto ras ngataken bujur kami ku Kam, i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan. Kata Dibata si jadi ayat ogen i bas khotbahta, i bas kitab Galatia 5 ayat 13 seh ayat 16, bagenda nina Kata Dibata. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ula kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah e me, 'Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu.' Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah, adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ula ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Mejuah-juah, syalom man banta kerina. Kam kerina kekelengen kami, khususna i bas runggunta GBKP Cengkareng enda, subuk si ngikuti kebaktinta enda i bas rumahta nari sekalak-sekalak, bage pe piga-piga kita si hadir i bas rumah pertoton enda. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, lit istilah si sangat sederhana ngataken, kebebasan tanpa aturan, ntah pe kebebasan tanpa norma, sama sekali bukanlah kebebasan, nina. Kira-kira cocok tah la ngakapndu kata enda? Ya. Kebebasan tanpa aturan, kebebasan tanpa norma, sama sekali bukanlah sebuah kebebasan, tetapi kebebasan si mendatangkan bencana, nina. Adi sehari-hari mungkin sikataken rusur, khususna adi anak Medan rusur ikataken nina alu istilah bebas tapi sopan, nina mungkin. Ya, bebas tapi sopan. Rasul Paulus i bas ogenta Galatia 5 ayat 13 seh ayat 16, si enggo ras-ras kita ndai ngogesa i bas wari si sendah pe, nekanken ngajuk perpulungen Tuhan i jemaat Galatia. Tentuna i bas kesempaten enda pe kata enda seh man banta. Nina Rasul Paulus, selaku orang percaya, kita harus menjaga kebebasan kita. Engkai maka enda ikataken Rasul Paulus? Sebab jelas kal ikatakenna ndai i bas ogenta, bahwa kita selaku orang yang percaya, kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, benar bahwa kita ini adalah orang yang sudah dibebaskan. Kita adalah seorang yang bebas. Tapi jelas kal Rasul Paulus ngatakenca, kita dibebaskan. Kita ini adalah seorang percaya yang bebas, tapi bebas dari perbudakan dosa. Ya. E maka i jenda itekanken kal gelah selaku orang percaya, selaku kalak si erkiniteken, jangan salah memahami. Kerna makna, kerna kebebasen si enggo sialoken i bas Dibata nari. Bebas bukan berarti kita bebas melakukan segala sesuatu, melakukan apapun, khususna untuk kesenangan, untuk sura-sura, keinginan dagingta selaku manusia. Adi siinget ras-ras, ya, i bas liturginta si ndekah, liturginta si mbiring, sope si pake liturgi mingguta 52 minggu si genduari. Setiap minggu i bas liturginta si ndekah, i bas liturgi e lit berita kerna dosa manusia. Kuakap singet kerina mikin. Ya. Berita kerna dosa manusia. E maka kenca sibegiken berita kerna dosa manusia, maka sialoken pe berita pengalemi dosa i bas Dibata nari. Ya. Aku maun-maun metedeh kang kap ateku liturgi si ndekah ndai pe. Ya. Ya, maka kenca icidahken dosa manusia, setelah kita mengungkapkan pengakuan dosa kita, e maka sialoken berita pengampunan mikin, berita pengalemi dosa i bas Dibata nari. Ya. Rusur kal ioge i bas berita pengalemi dosa enda, Jesaya 1 ayat 18, ya, nina, "Sekalipun dosamu merah seperti kirmiji, akan menjadi putih seperti salju." Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, tapi mulihi kam mbentar bagi kapas, nina. Cah ndai dahndu ser, nina pusuh te mikin, malem ateta megisa. Oh, berita pengalemi dosa ndai, ya. Tapi kai si megati terjadi, ya? Mulih gereja nari. Ya. Nina kalak si mulih gereja nari, bas dalan muat ku rumah. Sendah enggo ialemi dosanta, nina. E maka pagi mulai, enggo ka banci siban dosanta, nina. E maka minggu si reh kari, ku gereja ka kita. Siakuken ka dosanta, e maka ialemi Tuhan ka dosanta, nina. E maka wari Senen kari enggo ka banci siban dosanta, nina. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, payo kapndu bage kegeluhen kalak si erkiniteken. Tentu lang mikin. Salah memahami. Jadi adi enggom ndai ialemi dosanta, berarti enggom kita mbentar ka sendah. Enggo ka me banci kita erkubang-kubang. Bukan begitu, ya, maknana. E maka i bas ogenta enda pe, Paulus ngarapken, ya, gelah jangan sekali-sekali perpulungen Tuhan e salah memahami. Kerna kebebasen si enggo ibereken Dibata man banta. Ya. Jadi i bas ayat 13 ndai, luar biasa kal i jenda isehken Paulus man banta. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Jadi enda lebe si cikep i bas wari si sendah. Kita ini semua adalah anak-anak Tuhan yang sudah dibebaskan. E maka kai nina? Tapi jagailah, maka ula kebebasenndu e jadi alasen erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Selanjutna nina, "Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten." Jadi arah firman Tuhan enda kita ipersingeti, nina Rasul Paulus, "Responlah, ola sia-siaken, pakaikanlah dengan baik kebebasan yang Tuhan sudah berikan, e me kebebasen i bas perbudaken dosa nari. Kita sudah dibebaskan, diselamatkan dalam kematian Tuhan kita, Yesus Kristus. E maka nina, "Ola pake kebebasenndu e guna pesenangken ukurndu saja. Ola pake kebebasenndu e ngikuti sura-sura dagingndu." Tapi nina, "Pakelah kesempaten e guna nggeluh si keleng-kelengen ras si sampat-sampaten." Jadi kita hidup, kita diselamatkan bukan hanya untuk menikmati kesenangan kita secara pribadi, khususna kesenangan sura-sura dagingta enda. Tapi nina Tuhan, biarlah kesempatan itu, anugerah itu, boleh kita nyatakan i bas kita nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi sungkun kami kam kerina kita jemaat Tuhan i bas runggun GBKP Cengkareng enda. Kai ngkapndu si erbahanca maka meriah siakap seh asa genduari ersada kita i bas perpulungenta i GBKP Cengkareng enda lah secara khusus, ya. Sada lebe, ya. Ras akap kami itulah yang paling utama. Ya. E me erkiteken kasih. Ya. E me erkiteken kita nggeluh i bas si keleng-kelengen. Erkiteken kita hidup di dalam kasih. Langa di la igejapkenndu. Ya. Adi la lit kasih e i bas persekutuanta enda, labo tuhu me kin. Ya. 5 menit pe bas perpulungen e enggo siakap ndekahsa, enggo siakap melas. Tapi karena ada kasih, e maka tetap meriah siakap me bage. Jadi pakai kesempatan itu nina kata Dibata, guna nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten. E maka sue ras mingguta i bas wari enda, Minggu Budaya. Ya. Adi mulih kita kentisik ku bas kegeluhenta selaku kalak Karo pe, uga nini-nininta, ya, si enggo sangat luar biasa dengan segala yang mereka miliki menciptakan tatanan hidup. Adi sinendahndu peradatenta i bas kalak Karo, budayata kalak Karo. Aku sada ngenca si kutangkap intina kerina, e me tatanan budaya, tatanan adat e si enggo iatur nini-nininta. Ya. E me sebagai alat gelah kekelengen e banci tersehi. Ya, adi aku e si kuidah si jadi tujuan bagelah, ya. Uga gelah kekelengen e, uga gelah nggeluh si sampat-sampaten e, ya, banci tersehi. E maka rikutken kemampuan mungkin si banci ciptaken i bas nini-nininta nai nari, ya. Piga-piga sidah dandu luar biasa nge. Si seh genduari pe selaku kalak Karo kita, japa pe kita tading, ya, kita mau tetap lestarikan itu. Kita tetap mau pelihara itu, erkiteken kai? Tujuan i bas tatanen e sidah, e me bagaimana supaya kasih, bagaimana supaya nggeluh si sampat-sampaten e banci tersehi. E maka salah sada sidah kita e me tatanen i bas kegeluhen kalak Karo, ya. Salah sada misalna bagi sidah uga kita nggeluh i rakut, ya, i bas kegeluhen rakut si telu ninta rusur me bage. Kalimbubu, senina, anak beru. Jadi teluna enda setiap pribadi kita akan merasakan posisi si telu enda me kin. Labo kap ndu lit kita enda si posisita kalimbubu ngenca seh rasa lalap. Lang me kin. Labo ka lit si senina rasa lalap. Labo ka lit anak beru rasa lalap. Ya. Telu rakut si telu enda setiap pribadi kita akan mengalami, akan mendapat posisi, ya. E maka nina mehamat erkalimbubu. Medes, mediate ersenina, metami man anak beru. Cubaken ndai ka ndu erkerja kita. Nterem reh anak beruta. Ya. Paguh teman seninanta. Tapi la lit kalimbubu je, uga nge kira-kira. Ise si man hamaten? Ya. Sikap kalimbubuta, paguh seninanta. La ka lit je anak beru. Uga kakapndu. Maka luar biasa me kin. Mehamat erkalimbubu nina, maka kalak Karo luar biasa, kalimbubu e Dibata nidah nina me kin. Jadi, toh gua mbarenda maka sempat pe tercipta kata-kata si Dibata niidah. E maka maun-maun ban Dibata niidah ningen e, kalimbubu e maun-maun enggo ka meganisa me kin. Jam 7 pagi kita ngukati nina. Gua pe kari, langa aku reh, langa bo benaken atena me kin, legi ka. Gua ban bage ka kin me kin. Medes ersenina, ya, metami man anak beru. Si telu tatanen i bas rakut si telu enda sada situhuna yang mau dicapai. Ya. Uga gelah kegeluhen si keleng-kelengen e, kegeluhen si sampat-sampaten e, banci tersehi. Lang kai kin kap ndu gunana enda? Jadi, e maka ola kita alergi me kin. Engke ka kin dalanna maka kam kalimbubuku. Adi sama-sama ciptan Dibata nge kita, lit ka genduari bage kam kari. Kai dalanna kam kalimbubu nina? Kai dalanna kam anak beru? Adi kita enda ras-ras nge bas Adam ras Hawa nari nina ka. Salah memahami. Tatanan ini dibuat bagaimana supaya hidup saling mengasihi, hidup si sampat-sampaten ndai banci tersehi. Bage ka kin nai kengasupen nini-nininta, ya, menciptaken. E kap maka ning kami ndai, tujuan itu adalah tujuan yang sangat mulia. E maka seh genduari pe tetap sipelihara, tetap sijaga, ya. Bagi temanta sendah pe ngerana man banta nina, "Keleng ate si njemba, jemba kam." Ya. Keleng ate si njemba, jemba kam. Keleng ate yang memotivasi kita, ya, guna ngelakoken kai pe i bas kegeluhenta. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan. Hidup tanpa kasih adalah ibarat sayur tanpa garam. Hidup jadi indah karena ada kasih di dalamnya. Ma enggo banci sidat nanamna bedana. Ya, adi lit je kekelengen e, ras adi la lit je kekelengen e. Ya. Bekai bas wari si sendah malem ateta. Selaku kalak Karo kita pe luar biasa enggo isuanken, ya, ditanamkan man banta. Bagaimana kita hidup? Enggo itata kita gelah nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten. E maka di bas kalak Karo ndai nari sidah, la lit dahin si la dung, ya. Bas kutah mbarenda adi kuinget, lit kalak si merantau. Sada pe la lit je keluargana, keluarga asli lah dingen, ya. Tapi enggo banna je orang tuana. Erjabu ia, kadena pe la lit. Ya. La kita mbiar, dung kerina. Ya. Sikap kerina. Ya. Sen 10.000 pe la lit si mada kerja ndai. Ya. Tapi dung kerina. Bage me sidah luar biasana, ya. Saling menopang, sisampat-sampaten, sikeleng-kelengen, si enggo isuanken. Tentu terlebih ka selaku kita anak-anak Dibata. Ya, adi pedah nini-nininta nai pe luar biasa. Enggo ka sialoken keselamaten i bas Dibata nari. Maka kalak GBKP ndai situhuna lanai banci lit dalanna, ya, la turah nggeluh sikeleng-kelengen. Sebab arah pai pe sinen, ya, kita sudah ditanam, ya. Enggo isuanken kin karakter si e, ya, i bas kegeluhenta. Jadi bage me i bas wari enda pe Kata Dibata mulihi ningetken man banta kerina. E maka nggeluh sikeleng-kelengen, nggeluh sisampat-sampaten, ya. Ola pernah kita erleja guna ngelakokenca. Ya. Teruslah silakoken, teruslah sikembangken. Ya. Jangan pernah mundur, ya, di dalam melakukan kasih. Dage senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, sekaligus pe i bas wari enda bagi kata penaruh si enggo isehken kemahen Tuhan ndai pertuanta. Bas wari enda pe sialo-alo me kemahen Tuhan, ya. Pendetanta Beru Tarigan, ya, kakak kami Pendeta Asnila, ya, si enggo ipercayaken Tuhan jadi temanta erdahin i tengah-tengah klasista Jakarta Banten, khususna i bas runggunta GBKP Cengkareng enda 5 tahun ku lebe enda. Tentu meriah siakap ngalo-ngalosa mikin, janah sialo-alo alu dem keleng ate bagi nina ndai kata Dibata, ya. Terkhusus memang kam runggun GBKP Cengkareng enda luar biasa erkiteken lawes pendetanta, Pendeta Dewi, lawes pendetanta Bere Tarigan, reh pendetanta Beru Tarigan, dan luar biasa. Adi bas tatanen rakut si telu ndai, ya, lawes anak beru, reh kalimbubu, la kandu erhebatna dolatna e. Bage me. Dolat Bere Tarigan ndai pe luar biasa mikin. Enda enggo ka kirimken Tuhan, ya. Beru Tarigan. Lang ningku mbarenda man ketua runggunta e, la kin banci beru Karo ku Cengkareng ah ningku. Kepeken Beru Tarigan si enggo isikapken Dibata. Ya. Jadi, yakin kami meriah siakap ngalo-ngalosa, ya. Sialo-alo alu dem keleng ate. Jadi temanta dahiken dahin Tuhan. Jadi temanta sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, ya, i tengah-tengah pekenanggur Tuhan. E maka, i bas kesempaten enda pe ning kami, selamat datang man bandu, kakak kami, ya. Selamat ras-ras ngelai bas Klasista Jakarta Banten, khususna i bas GBKP Runggun Cengkareng enda. Malem atendu raduken ras kerina kemahen Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe ras kerina kam perpulungen Tuhan, ya, i bas runggunta GBKP Cengkareng enda. Tambah kemalemen ateta kerina i bas kerehen kemahen Tuhan, kakak kami pendetanta Asnila Beru Tarigan, i bas tengah-tengah runggunta GBKP Cengkareng enda. Toto ras pengarapen kami sehat, mejuah-juah, ya, subuk pendetanta, kerina pertua diakenta, pertua diaken emeritus, bage pe ras kerina kam perpulungen Tuhan. Dibata si masu-masu kita kerina, si enggo mpegeluh keleng ate si mbages i bas kita kerina, anak-anak Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. KataNdu si badia enggo ialoken kami, selaku kami kalak si erkiniteken man Tuhan, si enggo ngaloken kebebasen si sempurna i bas Kam nari, e me kebebasen i bas perbudaken dosa nari. Kebebasen e erbahanca kami lanai nggeluh rikutken kesenangen sura-sura daging kami saja. Tapi sura-sura Tuhan ngasup kami njagai kebebasen e. E me pakeken kami kesempaten e, Tuhan, nggeluh kami si keleng-kelengen, nggeluh kami si sampat-sampaten. E maka pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu si enggo ngaloken kataNdu enda, Tuhan. Erkiteken keleng ate, mpeturah kemalemen ate i bas kami. Keleng ate, mpeturah hidup yang indah i tengah-tengah persekutuan kami. Dibata si masu-masu kami i bas ngaloken kebenaren kataNdu enda. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, iundang kami kita radu ras kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Rusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, enggo banci kam kundul kerina. Mari sidengkehken persembahen pujin kolase pujian Moria Wilayah 2, janah ilanjutken kari ucapan selamat ulang tahun i bas Moria nari man Mamre. tahun man Mamre kami pe-26 tahun kan. Tuhu melas kota Jakarta, maba payung ingan si lindung. Tuhu melias Mamrenta enda, maba kedamen ras ate. Dalan-dalan ku pasar pagi, gelah sidarami si man tukurenta. Sehat-sehat kam Mamre kami, sangap mencari seh si nisura. Meriah tuhu Pasar Cengkareng, melala warung i sekitarna. Kita kerina jemaat Cengkareng, mari sidukung program Mamrenta. Mehamat man kade-kade, meriah ukur adi jumpa. Selamat ulang tahun Mamre, cawir metua kam kerina. Tetap kam jadi Mamre, erdiate ras erpemere, semakin cinta Moria. E maka seh paksana ersikap kita si endesken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli, guna nginget dingen ngergaken kiniulin Dibatanta. Sipesikap persembahenta radu ras kita nginget kerna kesetianNa. Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 425 ayat 1 ras si peduaken. Adi ras Yesus malem nari pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Adi ras Yesus seh damena ukurta, iberena kepentarenNa idur kuasaNa. Ndauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken kataNa. Malem ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Mari ertoto kita kerna persembahen ras pertoton si apata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere man baNdu? Tangkas kal igejapken kami maka kerina si lit i bas kami, kula, tendi, ras kerina kiniliten kami, enda kerina bekas pemereNdu kap man kami, Tuhan. Malem kel ate kami, Tuhan, i bas pasu-pasu ras keleng ateNdu si mbelin e i bas kegeluhen kami, si tetap negu-negu kami, si tetap natang-natang kegeluhen kami, Tuhan. Erkiteken si e patut kal kami ngataken bujur man baNdu. Sada bagin pengataken bujur kami, Bapa, i bas tengah-tengah kebaktin kami enda. Isehken kami arah persembahen si enggo ipepulung kami anak-anakNdu. Pasu-pasu ras aloken Kam persembahen kami enda. Jadilah persembahen si merim i adep-adepen Dibata. Pasu-pasu pe pemereNdu si tading i bas kami, banci tetap ipakeken kami, Tuhan, untuk menyenangkan hati Tuhan saja. Bapa kami si ni Surga, sehken kami bujur pe man baNdu. Dahin-dahin pelayanen gerejaNdu i tengah-tengah runggun GBKP Cengkareng enda, Tuhan. Sada minggu si lepas enggo ka banci ilakoken anak-anakNdu raduken ras kerina kemahenNdu. Kam si masu-masu kerina pelayanen enda, Tuhan. Banci semakin kami nggejapken kerina keleng ate Tuhan arah keleng ate si isaksiken kami kerina perpulungen Tuhan. Pasu-pasu pe dahin pelayanen gerejaNdu si ilakoken i bas sada minggu ku lebe enda, Tuhan. Pasu-pasu kerina kemahenNdu pendeta kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR ras kerina anak-anakNdu si percayakenNdu ikut jadi aronNdu raduken ras kerina perpulungen Tuhan. Bahan maka sehat mejuah-juah kerinana, Tuhan. Dahin-dahin gerejaNdu sada minggu ku lebe enda pe, ersada arih, ersada ukur, dem alu kemalemen ate, banci ka ras-ras kami ndalankenca. Endesken kami, Tuhan, dahin-dahin pelayanen gerejaNdu sada minggu ku lebe enda, ku bas keleng ate Tuhan. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami, Tuhan, i bas pertoton si apat kami man baNdu. Ertoto kami nandangi kekelengen kami, anak-anakNdu si paksa enda, Tuhan, baik si sangana sakit bage pe ras si pemulihen kesehatenna. Totoken kami kekelengen kami Nora Nande Charles Sembiring. I ja Tuhan piga-piga waktu si lewat Nora kami enda, Tuhan, irawat i rumah sakit, tapi genduari enggo banci mulih ku rumah-rumah sakit nari. Pasu-pasuNdu, Tuhan, terus ku bas pemulihen kesehatenna. Bage pe kekelengen kami Susilawati beru Sembiring si paksana isolasi mandiri i rumah. Tuhan, Kam tetap si njaga kekelengen kami enda. Pasu-pasu kerina pelayanen usaha si ilakokenna, Tuhan. Gelah kerina si ilakokenna bekas pasu-pasu Tuhan lampas anak-anakNdu enda sehat. Bage pe totoken kami pemulihen kesehaten kekelengen kami, Nande Junake Ginting, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, kekelengen kami Sambat Surbakti, naras Bapa Rivel Ginting. Tuhan, Kam si masu-masu i bas pemulihen kesehaten kekelengen kami enda. Bereken tetap man bana pengarapen si paguh, sukacita si rehna i bas Tuhan nari, gelah lampas anak-anakNdu enda kerina, Tuhan, ndatken pemulihen kesehaten i bas Kam nari. Bage pe ertoto kami, Tuhan, man kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen pengataken bujurna ku tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasuNdu pendahinna, pasu-pasuNdu kegeluhenna sekalak-sekalak. Tambah-tambah, Tuhan, kesangapen si ialokenna i bas Kam nari. Bage pe i bas keriahen ukur anak-anakNdu si berulang tahun, subuk si berulang tahun kelahiren, bage pe i bas ulang tahun perjabun. Keleng ateNdu, Tuhan, tangkas tetap man anak-anakNdu enda. Enggo itambahkenNdu, Tuhan, sada tahun, uga Tuhan luar biasa nemani kegeluhenna. Tambah-tambah, Tuhan, kesehatenna kerina, tambah-tambah kinitekenna ras pengarapenna man Tuhan. Terlebih pe ertoto kami man baNdu, Tuhan, i bas wari enda ilakoken kami penyambuten kemahenNdu, Pendeta Asnila beru Tarigan ras keluarga, si raduken ras kemahenNdu BPMR, si enggo naruhken kemahenNdu enda, Tuhan, i runggun GBKP Cijantung. Enda pe ilakoken kami, Tuhan, kentisik nari. Seh kari kedungenna pe Tuhan si masu-masu. Arah dahin enda pe tambah ka keriahen kami, sialoken kami i bas Tuhan nari. Janah terpuji Kam, termulia Kam Tuhan, arah kerina dahin si ilakoken kami. Pasu-pasu pe kerina anak-anakNdu si enggo ermeriah ukur Tuhan melayani Kam i bas tengah-tengah kebaktin minggu kami bas wari si sendah. Subuk si ertugas i bas ndahiken dahin pelayanen arah kebaktin enda, bage pe anak-anakNdu, tim multimedia, Tuhan si masu-masu. Kerina pelayanen enda Tuhan, ipersembahken kami jadi persembahen kami si nggeluh man baNdu. Terpuji Kam Tuhan arah kerina dahin si izinken Tuhan banci ipakeken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bagenda mo Tuhan, pertoton kami, sisehken kami man baNdu i bas kesempaten enda. Kam si nempurnakenca Tuhan, sebab sadari kami pertoton kami enda pe la serta, tapi Tuhanlah si nempurnakenca gelah serta i adepenNdu. Pasu-pasu Tuhan si jadi harapen kami si tetap e. Jadilah Tuhan, sehlah man kami kerina anak-anakNdu. Ertoto ras ngataken bujur kami man baNdu, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. E maka seh me paksana BPMK Klasis Jakarta Banten, pembacaan SK pengendesen kemahen Tuhan bage pe ras penandatanganen SK enda man kemahen Tuhan pendetanta kakak kami Pendeta Asnila Beru Tarigan, maka iendesken kami man diaken kami wakil sekretaris klasista, Diaken Lucy Beru Tarigan. Shalom. Shalom, mejuah-juah man kita kerina. Kami akan membacakan surat keputusan, begitu juga dengan berita serah terima. Surat keputusan nomor 1085 garis miring 1 Romawi titik 5 titik 5 garis miring 2021. Memperhatikan, satu dan seterusnya, menimbang kesimpulan Sidang Moderamen GBKP tanggal 15 Juli 2021 di Kabanjahe. Memutuskan menetapkan, satu, memindahkan Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan M.Th. dari GBKP Runggun Cijantung, GBKP Klasis Jakarta Kalimantan ke GBKP Runggun Cengkareng, GBKP Klasis Jakarta Banten. Dua, biaya-biaya akibat surat keputusan ini dibebankan kepada kas umum Moderamen GBKP menurut ketentuan yang berlaku setelah konsultasi dengan Bendahara Umum Moderamen GBKP. Tiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan dapat diubah kembali bila mana di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Kabanjahe tanggal 19 Juli 2021, Moderamen Gereja Batak Karo Protestan, Ketua Umum Pendeta Christmas I. Barus M.Th., L.M., ditandatangani, Sekretaris Umum Pendeta Yunus Bangun M.Th. ditandatangani. Surat keputusan ini disampaikan kepada hormat Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan M.Th., CC BP Majelis GBKP Klasis Jakarta Banten, BP Majelis GBKP Runggun Cijantung, BP Majelis GBKP Runggun Cengkareng, dan sebagai pertinggal. Kami akan membacakan berita acara serah terima jabatan kependetaan GBKP di Majelis Runggun Cengkareng. Pada hari ini, Minggu, tanggal 29 bulan Agustus tahun 2021, dilaksanakan serah terima jabatan kependetaan GBKP di Majelis Runggun Cengkareng kepada Pendeta Asnila Magdalena beru Tarigan, M.Th. Serah terima ini dilaksanakan sesuai dengan tata gereja GBKP bab 3, pasal 11 ayat 1 sampai dengan 11 dan bab 4, pasal 41 ayat 1 sampai 5, serta SK Moderamen GBKP nomor 1085/I.5.5/2021 tanggal 19 Juli 2021, agar pelaksanaan pelayanan kependetaan di majelis atau Runggun Cengkareng dapat dilaksanakan sebagaimana mestinya. Dengan terlaksananya dan ditandatanganinya berita acara serah terima ini, segala hal yang berhubungan dengan tanggung jawab pelayanan kependetaan di Majelis Runggun Cengkareng beralih kepada Pendeta Asnila Magdalena beru Tarigan, M.Th. Serah terima ini dilaksanakan untuk menjadi kelengkapan pelaksanaan SK Moderamen GBKP tersebut di atas, disaksikan oleh jemaat GBKP Majelis Runggun Cengkareng, Pendeta Asnila Magdalena beru Tarigan, M.Th., serta BP Majelis Runggun Cengkareng dan BP Majelis Klasis Jakarta Banten. Demikianlah berita acara serah terima ini dilaksanakan demi tercapainya kelancaran pelayanan yang berkesinambungan di tengah-tengah GBKP Majelis Runggun Cengkareng. Dilaksanakan di GBKP Majelis Runggun Cengkareng pada tanggal 29 Agustus 2021. Man bandu, Pendeta Asnila Magdalena beru Tarigan, ipersilakan kami ku lebe enda, yang menerima dan disaksikan oleh BP Majelis Klasis Jakarta Banten, Pendeta Lit Malem beru Sinulingga, S.Th., Sekretaris, BP Majelis Runggun Cengkareng, Pertua Sumbul Perangin-angin sebagai ketua. Serah terima akan ditandatangani oleh Pendeta GBKP Runggun Cengkareng, Pendeta Asnila Magdalena beru Tarigan. Karena pendetanya baru, jadi bolpennya juga baru ya. Iya. Apa, serah terimanya santai-santai gitu. Jakarta Banten harus banyak ketawa. Karena COVID. Jadi harus imunnya naik. Ya. Silakan BP Majelis Klasis Jakarta Banten. Kenapa sekretaris BPMK bolpennya nggak sama ya? Ada perbedaan gitu ya. Yang terakhir, Pertua Sumbul Perangin-angin. Saatnya BP Majelis Klasis Jakarta Banten menyerahkan SK dan serah terima kependetaan kepada Pendeta Asnila Magdalena beru Tarigan, M.Th. Ya. Tuhan Yesus memberkati. Tepuk tangan dulu. Juga kepada BP Majelis Runggun, Pertua Sumbul Perangin-angin. Senyum sitik, Bang. Soalnya kan kam mengharapkan Pendeta Asnila ke sini kan. Rahasia loh ini. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Silakan duduk kembali. Bujur ninta man Tuhan, e maka seh me kita ku bas pengujung kebaktinta, perpulungen Tuhan. Sekali nari iundang kami radu ras kerina kita tedis, Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 257 ayat 1 ras si peduaken kari si endeken. Si beritaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndeleta pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Rem denga kalak si kelsehen, perbahan jumpa rusur kebiaren, ia lanai bo tehna petumburen, daram-darami ingan man tundalen. Si beritaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndeleta pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Si beritaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndeleta pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem deman mbue erbagena, lit deba rubat rusur sapi ia, sura-surana lalap ibelinkenna, kata Dibata ndauh nge kap rasa. Si beritaken Berita Si Meriah ku kalak latih si ndeleta pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Mari ertoto kita, ras-ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka guna jadi gegehndu aloken pasu-pasu i dur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, kebaktinta enggo dung, janah kerina rangkaian acara kebaktinta erdalan alu mehuli, maka mari sikataken bujur man Tuhan, sibengketi ku saat teduh. Saat teduh sibenaken. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Senina ras turang, i bas gelar Majelis Runggun, kami ngataken bujur man Pendeta, Pendeta Lit Malem beru Sinulingga, si enggo nehken Kata Dibata i bas kebaktinta sendah. Dibata si masu-masu katana, janah si megehi kita guna sidalinken i bas kegeluhenta. I bas paksa enda pe kami ngataken bujur man kita kerina si ertugas, BPMR, bage pe organis, song leader, bage pe tim multimedia, kataken kami bujur man bandu i bas kerina pelayanenndu, Tuhan si masu-masu kam kerina. Janah i bas kesempaten enda pe kami menyapa kita kerina jemaat GBKP Cengkareng, bage pe ras jemaat si luar GBKP Cengkareng si mengikuti ibadah kebaktinta secara live streaming i bas paksa enda. Selamat mengikuti ibadahta, nguras-uras neh sibegi Kata Dibata. Aminna gia live streaming, tetap tek kita Dibata reh ku tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak. Maka salam sehat man banta kerina, mejuah-juah, janah iinfoken kami maka kebaktinta minggu depan tetap silaksanaken secara live streaming YouTube GBKP Cengkareng, janah si melayani e maka Pendeta BRC Munte, janah sektor Roma. Mulihi isingetken kami maka dung kebaktin enda silanjutken ku acara ramah tamah i bas acara penyambuten pendetanta, Pendeta Asnila Magdalena beru Tarigan. E maka ola sitadingken channel YouTube enda, kenca dung mis silanjutken ku acara ramah tamah enda. E maka, Salom man banta kerina. GBKP si malem enda, seh keriahna turang senina. Ku ja pe kita lawes ringan, labo terlupaken. Seh keteremna jelmana, ersada muji gelar Dibata. Gia deban. Bapa nande turang ras senina perpulungen kelengen Tuhan, silanjutken acara ramah tamahta i bas wari enda, i jenda iogeken kami lebe rangkaian acara i bas ramah tamah, bas penyambuten pendetanta, Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan. Enda si pemena kari kata pengalo-ngalo i bas runggun nari kari banci ilakoken kami, si peduaken kari kata sambuten i bas BPMR Cijantung nari. Bas tegunndu kari ras kam kerina ku depan enda, pegancih-gancih kam ngerana. Si peteluken kata sambuten i bas BPMR Cengkareng. Enda pe kari ku depan enda kita kerina. Si peempatken kata sambuten i bas BPMK Klasis Jakarta Banten. Si terakhir kari kata sambuten i bas Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan. Silanjutken kari doa penutup ras doa makan. Enda me rangkaian acarata i bas ramah tamahta bas ciger wari enda. Maka langsung saja si pemena si masuki ku kata pengalo-ngalo. Enda iwakili kami bas runggun nari. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, i bas pemasu-masuna, i bas kegeluhenta tetap kita ipasu-pasuna, janah i bas kerina aktivitasta terlebih i bas wari enda, enggo ka kita banci ndalanken ibadah kebaktinta alu mehuli. Jenari kami i bas runggun ngataken bujur man bandu perlebe BPM Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Banten, si enggo reh kam ku runggun Cengkareng enda. E maka ngataken bujur ka pe kami man kam Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Cijantung, enggo kam reh i bas naruhken pendetanta ku tengah-tengah runggun GBKP Cengkareng enda. Jadi, alu meriah ukur, ialo-alo kami kam kerina banci kita ras pulung i tengah-tengah gerejata enda, meriah ras malem ateta. Jenari pe kataken kami bujur man kerina jemaat si paksa enda menyaksiken acara penyerah terima pendetanta i bas wari enda. Tetap semangat, pesan kami, tetap kam sehat i bas masa pandemi si bage rupana. Jadi, man kam pe pendeta kami ras keluarga ikataken kami selamat datang ku bas runggun Cengkareng enda, tetap kam sehat i bas pelayananndu pe tengah-tengah GBKP Runggun Cengkareng enda pe banci erdalan. Aminna pe tantangen mbue i bas masa pandemi si harus ihadapi radu ras enda. Tentuna enda pe siarapken maka kita kerina radu ras saling menguatken, saling bergandengan tangan gelah kerina tri tugas gerejanta i bas masa kondisi keadaan si bagenda rupana pe tetap sidalanken alu berbagai strategi tentuna. Jadi enda me arapen kami kerina, bujur sekali nari kataken kami, salam sehat ras mejuah-juah kita kerina. Enda me kata-kata, kata pengalo-ngalo i bas kami nari, runggun Cengkareng nari. Selanjutna, man bandu BPMR Cijantung, mari ras kita ku depan enda, gelah ngerana kam i bas acara enda. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Siniamati kami BPMK Jakarta Banten, dalam hal enda si wakili Sekretaris BPMK ras Wakil Sekretaris Pendeta Lit Malem Beru Diaken Susi Tarigan. Siniamati kami Siniamati kami kam kerina, serayan Tuhan, tua diaken, bage pe ras kerina perpulungen Runggun Cengkareng enda hadir bas cerah. Wari enda ka pe mulai ibenakenndu, enca 2 bulan kam kebaktin arah Zoom, gundari sekalenda kam mulai peribadahen melalui live streaming. Jadi enda kerina terjadi erkiteken lias ate ras pe erkiteken perkuah ate Tuhan. Lit kita kerina i bas mejuah-juah, kami pe banci ka seh i bas kuta Cengkareng enda. Situhuna nterem kami reh i kuta Cijantung nari. Tapi lima kalak kami si mewakili. Nah, jadi endam kami, aku, Pertua Adnan Depari selaku Ketua Runggun Cijantung, kami enda diaken kami, Beru Sinuraya, Kabid Diakonia, sebelah diaken enda, diaken ka, diaken Maria Beru Sinulingga, enda me wakil sekretaris BPMR Runggun Cijantung, si arah baju hijau, e me diaken Ratni Beru Ginting, ia mewakili Kabid Koinonia sekalenda, perban Kabid Koinonia sangana i Medan. Jadi terus di sebelahku enda, diaken Edi Suranta Surbakti, endam mewakili Kabid Marturia, perban Kabid Marturia kondisi lenga biasa, ya, lit sekretaris ras bendahara kami la banci hadir, erkiteken sekretaris kami ngikut mupel Mamre, jadi bendahara lit urusan keluarga i Bandung. Jadi endam kami si banci hadir naruhken pandeta kami, Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan ras kempu kami Adrian Barus. Jadi i bas wari enda, ya, enggo 5 tahun setengah Pandeta Beru Tarigan i Runggun Cijantung. 4 tahun masa kondisi normal, 1,5 tahun bas pandemi. Tapi sangap kami Runggun Cijantung pernah bersama Pandeta kami Beru Tarigan. Mbue kemajuan-kemajuan si tadingken Pendeta selama ia melayani i Runggun Cijantung. Jadi kami kebetulan erban lepas sambut enggo leben sitik erkiteken Runggun Bogor si reh ku kami, enggo ka sikap jah, ia pe enggo ngaloken si deban ka, maka tanggal 8 si lewat bulan Agustus, ya, bulan enda kam, enggo ban kami lepas sambut jah. Jadi kataken kami mbue bujur man bandu Runggun Cengkareng, i ja i bas 2 minggu si lewat pe secara informal, secara enggo metaruhken kami bas ingan tading pendeta, rumah pastori gereja. Jadi sekalenda secara resmi arah BPMK Jakarta Banten, Pandeta kami Beru Tarigan iendesken kami secara resmi. Jadi mulai kari sekalenda arapken kami, mindo kami, gelah bagi si jantung kalah bandu pandeta kami enda. Sebab jadi sangap min kam bagi sangap kami ka ngaloken Pandeta Beru Tarigan. Jadi ertoto kami gelah sehat-sehat Pandeta ras kempu kami Adrian, banci beradaptasi ras Runggun Cengkareng, ya pasti lit si seri, lit si mungkin variasi, tapi tek kami, pandeta kami enda cukup memberi warna banyak i Cijantung. Maka, ya, jadi pandeta kami ningku kan ndai me. Oh, pandetanta. Kami denga rusur, lenga, jadi mohon maaf ya. Jadi ban memang akap kami denga rusur Cijantung. Jadi ola masukkenndu ku hati ya. Ya. Jadi memang ya setuhuna labo kataken kami berat, tetapi ya meriah ukur kami perban untuk penyegaran banci ka sesuai ras periodisasi tata gerejanta memang 5 tahun. Jadi enda labo kita istilahna berat-berat, meriah-meriah, duana bersamaan. Jadi e maka arapken kami terutama gelah alokenndu Pandeta Beru Tarigan i Runggun enda, ndai katakenndu Bere Tarigan lawes, Pendeta Dewi, Pendeta Beru Tarigan reh. Kami pe kalimbubu kan si reh e. Jadi Beru Tarigan si lawes, Tarigan mergana gundari bas Cijantung. Jadi Tarigan adi jah enggo, kai gelarna, ue lah, andalan istilahnya. Tidak ada duanya. Jadi maka soalnya aku pe Beru Tarigan, si rumah Beru Tarigan ka. Jadi enggo tetap kami si anak beru bas Tarigan. Jadi man bandu kerina Runggun Cengkareng, endam taruhken kami, endesken kami, meriahlah ukurndu gelah mulai ncaya, mulai wari enda dan seterusna, ras-ras kam, tapi adi suatu waktu perlu ka kami, iundang kami kang pagi, mekin, me labo tahan do. Jadi ola kam mbiar, jadi endam bas kami nari, labo mbue kata kami, intina, ya, sesuai ras rutinitas periode gereja, tapi intina ertoto kita gelah sehat-sehat pendeta, banci melayani kerjasama, bahkan terjadi pertumbuhan dan kemajuan GBKP Cengkareng bagi si terjadi ka bas Cijantung. Enda pengarapen kami, labo mungkin lit kita nambahi. Enda kata kami ras, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, bujur. Ya, oh, foto lebe, abadikan lebe, tim. Oh, iya. Oke. Oke, bujur. Ya, bujur pertua. Bujur man bandu kerina pertua diaken kami si enggo reh ku Runggun Cengkareng enda. Jadi bagi nindu ndai, kam pe sangap ras pendetata selama enda, kami pe tentu sangap ka pagi bas 5 tahun ke depan enda. Janah i bas kedehen atendu pagi, jadwalkenndu kalah jadwal pendeta i bas Cijantung pagi pertua diaken kami. Ya, maka silanjutken ka acaranta, gundari man banta BPMR Cengkareng, mari ras kita ku depan enda kerina. Ya, kerina kita BPMR ku depan. Undang kami kam kentisik kal, Pendeta Asnila ku depan ras kempu. Jenda kam. Kurang depan pendeta, la kam kari idah kalak Cijantung. Gelah idah bas TV. Enggo idah? Atau kurang jenda? Enggo idah, Adrian udah kelihatan. Nah, ini nyampe ke kampung ini siaran kita. Ya, terpuji Tuhan, i bas paksa enda enggo taruhkenndu Pendeta Asnila ku GBKP Cengkareng. Jadi, i bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun, BPMR, i bas gelar kerina pertua diaken sukut perdiaken emeritus, i bas gelar kerina jemaat GBKP Cengkareng. Ialo-alo kami kam alu meriah ukur, e maka tanda keriahen enda ibereken kami bunga si merim, gelah banci ku depanna merim pelayanenta ban jemaatta. Bereken dulu diaken. Ya, enggo kam banci kundul. Ya, si nihamati kami, kam Badan BPMK Klasis Jakarta Banten, Si pasu enda hadir sekretaris ras wakil sekretaris. Si nehmati kami, kam teman-teman pelayanan kami, BPMR GBKP Cijantung. Si nehmati kami, kerina pertua diaken, seh ku pertua diaken emeritus GBKP Cengkareng, bage pe ras kerina jemaat GBKP Cengkareng. I bas paksa enda, rikutken mutasi Moderamen, enggo itaruhken BPMK Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan guna melayani i GBKP Cengkareng. Jadi mulai wari enda enggo gaspol, Pendeta. Lanai tanggung-tanggung, ya. Sebab tanggal 6 bulan 6 kami mulai melumang. Je seh nge Pendeta Dewi lawes. Ya, maka memang bage kin kuakap garis keturunan genna Cengkareng enda. Perlu denga sentuhan pendeta seorang wanita. Lang sanga ndai enggo jenda Pendeta Jen Epa, masuk Pendeta Dewi, reh ka kam Beru Tarigan ku jenda. Maka meriah kal ukur kami, ya, kerina kami ras jemaat meriah ukur kami. Selamat datang, selamat melayani. Sekalenda enggo full team kembali BPMR. Sebab kam otomatis masuk ku BPMR. Jadi mari sama-sama kita bekerja, sama-sama kita melayani jemaat kita. Aminna gia masa pandemi gundari. Banyak cara untuk kita melayani jemaat kita. Ya, maka siajar-ajaren kita. Adi nina ndai BPMR Cijantung, di sana banyak sekali kesan yang kam tinggalkan atas pelayananndu. Jenda pe bagelah ban, adi banci tambahi. Gelah cemburu per Cijantung maksudku. Bage ya, ya. Jadi, di sini ada enam sektor, sekitar 197 KK, hampir 500-an kepala keluarga, jiwa. Jadi, em dahinta ku depan, seh kari 2000 ini sampai 2000 berapa BPMK? Sampai 2025. Dekam dekah denga. Melala denga hal-hal si positif si banci sibangun i man jemaatta. Jadi, bage me kami, labo mbue kal kata pengalo-ngalo, sebab jenda nari kari ku pudi enggo tetap kita erdahin e. Kari berngi enggo kita rapat runggun, Pendeta, siap-siap kam. Ya. Jadi tambahi kan, ah? Kam? Ya, jadi bage me bas kami nari lebe penyambutan ke Pendeta Asnila. Ya, sehat-sehat kita kerina. Tuhan memberkati. Bujur. Foto lah belang. Bujur man BPMR Cengkareng. Selanjutna, langsung saja ipindo kami man bandu BPM Klasis Jakarta Banten, mari ku depan enda kam gelah sehkenndu sada dua patah kata man pendetanta bage pe man kita kerina. Puji Tuhan, i bas wari enda banci silakoken serah terima kependetaan, aminna pe Pendeta Asnila tidak langsung menyerahkan kepada Pendeta Dewi, tapi hari ini Pendeta Asnila menyerahkannya kepada Tuhan. Ma bage, Pendeta, ya. Sikelengi kami, BPMR Cijantung, puji Tuhan kam banci reh ras kita banci jumpa. sekelingi kami BPMR Cengkareng, bage pe kam kerina, orang tua kami, pertua, diaken, emeritus, ras kerina perpulungen i GBKP Runggun Cengkareng. Cengkareng ini unik, Pendeta. 2019 sudah mengirimkan surat kepada BPMK. Karena waktu itu kami menjadi wakil sekretaris juga, isinya tidak menjelaskan siapa yang dia minta gitu ya. Lalu biasalah Bang Sumbul nih, ketua runggun ini gitu, Pendeta. "Kau udah terima suratku belum?" Gitu ya, karena kami berturang gitu, biasa pakai kau-kauan gitu ya. Lalu kubilang, "Udah, nggak usah minta macem-macem lah," gitu ya. Ternyata 2020 pandemi dan tidak dibicarakan mengenai mutasi. Yang mau saya sampaikan, Pendeta Asnila ini laris manis di Jakarta Banten. Tepuk tangan dulu dong. Saya tahu soalnya karena kami di BPMK. Tapi satu hal, saya mengetahui bahwa dia adalah orang yang baik. Baik hatinya, orang yang kuat, perempuan yang kuat. Bukan karena kami beru Tarigan ma bage, Pendeta. Lama labo kam bere Tarigan ma bage. Ya, jadi orang yang kuat. Dan BPMK periode lalu Jakarta Kalimantan mengatakan bahwa Cijantung adalah penyetor tertinggi persepuluhan di GBKP Klasis Jakarta Kalimantan. Itu dikarenakan Pendeta Asnila memberikan yang terbaik dari apa yang dia miliki sebagai seorang pendeta. Dan saya percaya, kami percaya BPMK Jakarta Banten, bahwa dia juga akan memberikan yang terbaik di tengah-tengah pelayanan Tuhan. Dan pendeta BPMR Cengkareng ini adalah orang-orang yang sederhana hatinya. Saya sangat senang ketika berjumpa dengan mereka. Salah satu di antara semua BPMR ya BPMR Cengkareng inilah gitu ya. Orang-orang yang sederhana hatinya tapi luar biasa pelayanannya. Jadi terima kasih. Untuk Pendeta Dewi, saya tidak tahu dengar atau tidak. Terima kasih untuk pelayananndu selama di Cengkareng. Ada banyak hal yang luar biasa juga yang kam kerjakan. Ya, saya tahu walaupun dia sakit tapi tidak pernah berhenti melayani gitu ya. Dan ya, itu membuat kami BPMK bersyukur sekali memiliki banyak pendeta-pendeta hebat di tengah-tengah Klasis Jakarta Banten. Dan terakhir, man kam Pendeta Asnila siap-siap. Dua sekretaris klasis jenda nari, sada ketua klasis jenda nari, Pendeta. Maka betul kan? Jadi visi itu udah harus dijalankan gitu. Jadi anak-anak Tuhan harus punya visi. Jadi ya 2025 mungkin ada juga sekretaris atau ketua klasis dari Cengkareng ini ma bage. Sekali nari, terima kasih untuk semuanya. Di sini penyanyinya keren-keren, Pendeta. Waduh, saya puji-puji terus nih Cengkareng ya. Dan terakhir Bang Sumbul, sudah datang Pendeta Asnila, temani dan dukung. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Bujur diaken i bas pujinndu man kami Runggun Cengkareng. Ertambah beratna tugas kami bandu. Langsung, kan Pendeta Asnila belum ngomong. Iya, sentabi Pendeta dan kita semua ada serah terima di Pamulang, jadi saya harus kabur. Bujur, terima kasih. Tes. Ya, selamat jalan Diaken Lucy. Lit jenda siban-baban, baba saja. Ya, e makana si terakhir, ipindo kami, enda langsung ketua runggun Dilosa, Pendeta Asnila ku depan kam, ras Adrian. Adina sanga Cijantung sanga ndai tangis-tangis, jenda lanai tangis-tangis kita. Ya. Silakan. Ya, bujur. Sikataken bujur man Dibata, wari enda alu pengarak-ngarak Dibata, ibenaken kami me pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, GBKP Runggun Cengkareng. Perbe kataken kami mejuah-juah man banta kerina, si nihamati kami, Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Banten, si nihamati ras si nikelengi kami, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Cijantung, bage pe si nihamati kami, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Cengkareng, rikut ras kam kerina kekelengen Tuhan si nihamati kami, ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Cengkareng si mengikuti acara enda melalui kanal YouTube GBKP Cengkareng. Perlebe petandaken kami diri kami, kami Pendeta Asnila Magdalena, beru Tarigan Siberu, bere Sembiring Meliala, kempu Sembiring Depari, J. Karo Karo Barus. Janah seijin Tuhan, pendeta ndube, ntah pe naras enggo ras Tuhan, tahun 2003. Enggo ipelimiken Tuhan sada anak dilaki ku tengah-tengah jabu kami, em si lit i bas kawes kami, si gelarna Adrian Barus. Jadi penggelaren kami, Nande Adrian Barus beru Tarigan. E maka, bagi ndai enggo ikataken man banta kerina, arapen kami banci kita bekerja sama, banci kita bergandengan tangan melayani Tuhan. Kami labo lit kebeluhen kami. Kami lit keterbatasen kami. Tapi bersama Tuhan, melalui kam kerina serayan Tuhan, pertua diaken rikut pertua diaken emeritus, rikut Nora naras, ras kam pengurus kategorial, pengurus sektor ntah pe PJJ, pelayan KKR, rikut ras kerina tim-tim si lit i jenda. Meriah ukurta semangat pelayanen enggo teridah bas Runggun Cengkareng. Sikataken bujur man Dibata arah kemahenna pendetanta, Pendeta Dewi. Enggo teridah semangat pelayanenndu. Enggo teridah kinirsadan ras kekerabaten, ras kekeluargan i bas gerejanta. Jadi gerejanta GBKP Runggun Cengkareng labo sebatas inganta nembah Tuhan, tapi enggo icidahken i jenda em keluarganta. E maka mari, enda kami si ipercayaken Tuhan ngelai GBKP Runggun Cengkareng. Ajari kami, tegu-tegu kami, gelah kiniulin si enggo sicidahken, kiniulin si enggo teridah i bas gerejanta, tetap silakoken. Sitatang-tatangen kita, siajar-ajaren kita, alu dem keriahen ukur, alu penampat Kesah Si Badia. Tak kami, gelar Tuhan termulia. Enda siakap kami banci lakoken kami, adi lit kekurangen kami, adi lit si kurang pas, banci pesehndu man kami, alu dem keleng ate. Sebab kita sada keluarga. Maka enda akap kami si banci ipeseh kami, Adrian genduari kuliah semester 3 i Universitas Kristen Indonesia, janah arapen kami mari kita saling mendoakan. Enda si banci peseh kami man banta, bujur melala, alo-alondu kami, ras arapen kami, alo-alondu kami, alu dem keriahen ukur, ras alu pusuh si mbersih. Kai pe nina ndai wakil sekretaris BPMK, ya, em karena kuasa Tuhan. Tujunta melayani guna pemuliaken Tuhan. Bujur man bandu Badan Pekerja Majelis Runggun Cijantung si enggo reh naruhken kami, janah enda jadi semangat man banta kerina. Jadi enda akap kami si banci peseh kami, kita mulai pelayanan di tengah-tengah gereja Tuhan. Kami bukan Pendeta Dewi, tapi semangat Pendeta Dewi mari bersama kita teruskan guna kemuliaan Tuhan. Enda si banci peseh kami, Dibata si masu-masu kita. Bujur. Pendeta Asnila, kuakap ku depan denga kam. Adi mbaru dekam langsung suruh-suruh. Ya, foto bersama lebe kita lebe kerina, siatlah ya hari. Atau dua kali siban. Ya, silakan kam lebe si jantung nari ya. Gua pe ngom kena jarang-jarang kena foto. Oke, iya. Ya, atur har. La pada kena senyum ya. Serangnya. Oke, bujur, banci kam kundul ya. Kam kita Cengkareng. Ya, Adrian masih tetap di situ. Sekali masuk kam ketua, sekretaris klasis. Ya, mentar dahar. Mari, mari. Pendeta Letmalem. Aturken dengan, lagi har. La ka laporna ku kelas ku Keremberawa ka. Ya, Pendeta Asnila tutup bandu doa makanta. Jande mikna dai. Jadi lit enggo isikapken Runggun Cengkareng makan siangta, enda kari tergantung i ja sipan, tapi enggo lit. Bage ya. Ya, silakan Pendeta. Ya. Sikataken bujur man Dibata, acara penyambutan enggo banci silakoken. Genduari mari situtup perjumpan enda. Ras kita ertoto, ertoto kita. Jawe Dibata kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem meriah ukur kami Tuhan, iidah kami uga pengarak-ngarak pengkawali Tuhan, i bas pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, terkhusus gereja Tuhan GBKP Runggun Cengkareng. Tuhan, enggo iberekenNdu, endeskenNdu melalui Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Banten, serayanNdu si akan ngelai Tuhan, bekerja sama ras majelis bage pe ngawan ni perpulungen i GBKP Runggun Cengkareng. Tak kami ikawali, ipasu-pasu Tuhan. Semaka pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan GBKP Runggun Cengkareng tuhu-tuhu erdalin alu mehuli. Semangat persekutuan, semangat guna ngelai, semangat guna ersaksi tetap terjaga alu penampat kuasa Kesah Si Badia. Bujur Bapa, pasu-pasu Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Banten. Tuhan si mereken kesah kinirsadan si ajar-ajaren. Gelah arah BPMK kami banci terlaksana, banci erdalin alu mehuli pelayanen i tengah-tengah Klasis Jakarta Banten. Pasu-pasu pe Badan Pekerja Majelis Runggun Cijantung, si enggo reh i bas acara penyambuten enda. Tak kami ibereken Tuhan kesah kinirsadan, sada arih, sada ukur, guna tetap ngelai Tuhan i tengah-tengah gereja Tuhan GBKP Runggun Cijantung. Bage pe Badan Pekerja Majelis Runggun Cengkareng rikut ras kerina serayan Tuhan, pengurus kategorial, pengurus PJJ, pelayan KKR rikut ras kerina tim-tim si lit, bage pe ngawan ni perpulungen Tuhan. Ipasu-pasu Tuhan. Enda kami Tuhan, pake kami guna pemuliaken gelar Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, adi mulih pe kami kari arah gereja enda, tak kami, Tuhan sekawal kami. Enggo isikapken nakan pangan guna aloken kami. Dudurken pasu-pasuNdu, gelah enda jadi geges si mbaru, kesehatan si mehuli man kami. Bujur Bapa, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ya, jadi denga kam, Pendeta, gelah situtup. Closing, ya. Ya, jadi ban-banta kerina, jemaat GBKP Cengkareng, i ja pe kita ringan, bagenda me rangkaian ibadah Minggu, ras ibadah, ras acara penyambutan Pendeta Asnila Beru Tarigan, e maka terjang jenda ngenca banci ilakoken kami, sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah kita kerina, ras Salom.